សូមលោកមនកាយវិចារណ៍នឹងចិត្តកោតស្វាយបង្គំព្រះពុទ្ធព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃសូមជម្រាបសួរបងប្អូនជនរួមភាសានេះគឺជាការផ្សាយអំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែលធ្វើការបកស្រាយចែកចម្លែកអំពីរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលបានធ្វើវិសោធនកម្មចំនួន6ដង បញ្ចប់នៃការជាចំណេញត្រង់រដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលបានធ្វើវិសោធនកម្មទាំង6ដងនេះគឺពួកខ្ញុំនឹងចែកចំណេញអំពីការធ្វើវិសោធនកម្មបន្តទៀតតែប្រមាណជា70ដងឯណោះពួកខ្ញុំនឹងបន្តទៀតហើយនឹងថ្ងៃនេះអ្វីដែលជាជាពិសេសនេះគឺបកស្រាយអំពីការធ្វើវិសោធនកម្មលើកទី5ការធ្វើវិសោធនកម្មលើកទី5នៅត្រង់មេត្រា114ថ្មីបងប្អូនជំនុំភាសាគិតអំពីការធ្វើវិសោធនកម្មរដ្ឋធម្មនុញ្ញនេះច្រើនដងហើយនឹងមានមេត្រាច្រើនណាស់ដែលបានធ្វើវិសោធនកម្មដូចជាជំពូកទី8ថ្មីជាជំពូកថែមតែម្ដងកាលពីឆ្នាំ1999ដូច្នេះអ្វីដែលត្រូវបន្តបញ្ជាក់នៅក្នុងថ្ងៃនេះនេះគឺជាការធ្វើវិសោធនកម្មបន្តនៅត្រង់លើកទី5ដែលខ្ញុំសូមបង្ហាញជូនបងប្អូនជនរួមភាសាពីរបៀបដែលពួកយើងធ្វើការចែកចំណេញបងប្អូនណាដែលចង់មើលអំពីបងប្អូនណាដែលចង់មើលអំពីចំណុចដែលបានធ្វើវិសោធនកម្មទាំង6ដងនេះនៅត្រង់ចំណុចណាគឺនៅត្រង់ចំណុចកត់សម្គាល់នៅទំព័រ79និងទំព័រ80អញ្ចឹងថ្ងៃនេះគឺជាការធ្វើការកែប្រែលេខទី5ដែលបន្តបកស្រាយត្រង់មេត្រា114ថ្មីនិងមេត្រា6នៃច្បាប់ធម្មនុញ្ញបន្ថែមសូម្បីតែក្នុងច្បាប់ធម្មនុញ្ញបន្ថែមនេះក៏ជាមេត្រាដែលបានធ្វើវិសោធនកម្មនឹងដែរដូច្នេះនឹងធ្វើការផ្ទៀងផ្ទាត់រវាងមេត្រារដ្ឋធម្មនុញ្ញឆ្នាំ93និងរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលបានធ្វើវិសោធនកម្មក្នុងករណីដែលរដ្ឋធម្មនុញ្ញឆ្នាំ93មានតែជាក់ស្ដែងនៅក្នុងជំពូកទី8ថ្មីនិយាយអំពីប្រសិទ្ធភាពគឺពួកយើងអត់បានផ្ទៀងជាមួយនឹងរដ្ឋធម្មនុញ្ញឆ្នាំ93ទេពីព្រោះឆ្នាំ93នេះគឺមិនទាន់មានជំពូកនិយាយអំពីប្រសិទ្ធភាពនៅឡើយណាបងប្អូនជំនួមភាសាបងសូហ្វីយ៉ាននៅក្នុងឯកសារការកែប្រែរដ្ឋធម្មនុញ្ញគឺប្រហែលជាបងប្អូនខ្លះនៅមិនទាន់ច្បាស់អំពីចំណេះខ្ញុំសូមរੂឡងដែរវាច្បាស់សម្រាប់បងប្អូនពួកខ្ញុំណាច្បាស់ជាងមុនណាច្បាស់ហើយណាជំនុំភាសាការកែប្រែរដ្ឋធម្មនុញ្ញនេះយើងជាប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរប្រហែលជាមួយចំនួនធំមិនខ្ញុំមិនបានសួរខ្មែរទូទាំងប្រទេសទេប៉ុន្តែជាការគិតត្រិះរិះពិចារណាថាខ្មែរមួយនគរគឺហាក់ដូចជាមិនចាប់អារម្មណ៍នឹងការកែប្រែរដ្ឋធម្មនុញ្ញទេគឺចាប់អារម្មណ៍នឹងគណៈបកនយោបាយច្រើនជាងការកែរដ្ឋធម្មនុញ្ញការសើរើរដ្ឋធម្មនុញ្ញការលុបចោលឬក៏មុខ្យៈនៅកិច្ចព្រមព្រៀងអន្តរជាតិនានាឡាគឺយើងមួយនគរពូជអម្បូរខ្មែរទូទាំងសកលលោកអត់ស្ូវអើពើទេប៉ុន្តែបើមានការចាប់មកគណៈបកនយោបាយមានដឹកនាំគណៈបកនយោបាយដាក់គុកឬក៏ការរំលាយគណៈបកឬក៏មានរឿងរ៉ាវរឿងព្រំនៅឯសៀមរាបមានអីអញ្ចឹងគឺឲ្យតែនិយាយរឿងបករឿងនៃការនយោបាយបងប្អូនភ្ញាក់ផ្អើលជាងប៉ុន្មានវត្តហើយប៉ុន្មានវត្តគឺអីចេះបងសវត្តវិនិតប៉ុន្មានវត្តសម្ដៅលើដាក់បិណ្ឌមែនទេបើពួកខ្ញុំមិនទាន់បានដាក់បានមកវត្តទេបានតែចូលអញ្ចឹងឯងចូលស្ដាយអត់ងល់ពីវិលាពួកខ្ញុំអត់មានចំម៉ោងដាក់បិណ្ឌព្រលឹមឡើងពួកខ្ញុំត្រូវឡាយអញ្ចឹងខ្ញុំមិនបានទៅត្រៀមខ្លួនដាក់បិណ្ឌកើតល្ងាចឡើងពួកយើងត្រូវផ្សាយទៀតអត់មានពេលទៅសូត្រមុនពេលបិណ្ឌទៅទៀត
hay thằng ai thoáng láng sai trong ở ban từ từ tu trong hành vì luộc thì từ bắc kinh trong hành từ luộc đại bộ bị trong máu na trong máu bị dây thằng ọt tại bộ bán máu vọt trong miền nằm máu vọt trong miền vọt đi ha vọt đi kế vọt viang chả nở đông lấy phục trong nở đông bộ dương cầm phong tại nơi ti cầm hộ đông mình đang dương phật sạch chạm đi cho anh tại thời chà ba chân ruộng phía xa nơi chỉ vật viang chắc rư cầu vật khang mường không lịch mơ bánh rư chỉ khang mường đó thì mơ sao bờ bờ mơ năng à vọt năng vọt năng vọt năng vọt nào vọt đó to nhảy nhảy đó bắt đầu từ mới tập lá cho vặt này chăm chanh thôi gõ đó chân chân luôn với tạ lấy to sần khâm sông xua tầm đua bay ai bóng ôn bàn trái thì bị chà náp ôn thoa một quần nà trở về cứ chẳng hạn này trong nó trong gì thật trong chẳng hạn này trong gặp ô bóng bàn chỗ đấy ôn thoa một quần vừa lấy dương chập đám tay mong đọc bì cả lại nhưng trong bản thân bây giờ từ tôi chẳng hạn thỏa tôi bằng kinh chẳng hạn và kinh chẳng hạn từ và kinh và sáng lúc mong đọc mùi được có mong phải tôi đọc mùi tập nguyên chân tình vẫn đi vào đây cái bộ cẩm bào và vật bộ cẩm bào và có đó hả và có đó vật bộ cẩm bào bằng ổn à đây nó vật bộ cẩm bào vật bộ cẩm bào nó cứ chỉ đẹp trai hôm nay chỉ mì tọt hôm nay đại nó bằng lông bồn thề để cẩm bông chức năng mình dùng rất tạm bạc mốc đồ hốt bắt dư thì mình kì rư có cái nhóm ọt toàn dù tì mà sẽ xe rồi giặt ạ khả ra về rốt bơ khó ạ khả ra rốt mình ấy tìm bên đáy trong an khlâm xa mình dù xong nuôi tí mùi chân ruộng phía xa rồi viên miên bạp ạ khrọ nâng miên cả nạp bạn này vô bài ạ khrọ mùi nát thôi ở chết rồi liền bong vôn nó rẽ hỏng rồi viên miên chấp bắp đại chỉ chấp bắp thôi chỉ chấp kè bằng ra yun chấp bắp à yon yun chấp bắp à yon chân chấp bắp à yon american chấp bắp à yon bò đi chấp bắp đại ca cùng đi sạc đại phum chấp bắp đại ơi ăn nhà ở mỹ đóng non bắp đục cục cất cam lại phun giá bán ban đây bờ miên chấp bắp à cọ hay chỉ mui đường miên cái nạp bạn này vô bãi miên mê đóng non à cọ mui ná thưa ở chiết khăm mai còn liền đang biết đứng ai đừng biết cả thưa ở chiết khăm mai liền được thì bắt đây sạc cất làng mình chui sai sân mắt à lấy bây giờ miền bắc đôi chặt sập chặt phèm chặt phèm chặt buồn chặt buồn bài chặt buồn miền bắc à cọ chỉ bắc đại ca của mình sạc đại phùng hai mê đắk nông là o cả đời vấn đề mê đắk nông thời an ở hoa tám chứ bắc à cọ nè chứ bắc nâng cứ chỉ bắc để cắt tất cả đây ở yun chứ bắc nâng chỉ bắc cắt tất đây ở yun cắt và cắt prum đen cô ở cả hào yun rồi có sao mà tiền để vô bài ở yun chứ làm đấy căng bà đang xiêm chứ bắp nó cứ ăn ở nhà ở khmer vơ ca sang bật tiên này vô bài vô thi ở politics hai miền mê đọc lòng lọ cả đời mê đọc lòng lọ tất đó mình nơi khẳng trọng bạc rõ xong tu nơi khẳng chứ bạc rõ ta mùi nát vơ ở chiếc rồi liền miền chứ bạc rõ nâng miền mê đọc lòng rư có cả nạp bạc rõ mùi nát priếp thiệp mùi tiền miền plớ đại chụp lâu nó cứ chụp lâu như vì có hô với đó đã tớ bao trăm ta rồi chị hay dương vô lan dương thầm mà lan cả mắt lan lan thầm lan sợ đau rồi có lan thầm lan tổ ri lan lan tôi của ta lan ấy à tôi chẳng chụp bao à lan xong bây giờ đã tớ bao trăm tuổi hay lan bây giờ lan nó cứ phía phía thay chúng mới mê động lòng là hay những dương miên lâu đó à cọ ta mùi na đại phu ở dương bị bạ phu đồng nào bẩm phật bong si thả miên cho bạn ạc rõ cứ nghe đồng phu ở chiết bụi ẩm bô và chi chiết nâng và chi nâng miết tập phu mà bạc mái cứ đồng liền chẳng xâm nuôi tỷ phì bỏ bốn chân luôn phía xa xâm nuôi tỷ phì dương chia và chia bộ hoạt ca phía cho bạn nâng ca phía bọc côn ca phía cái nạp bạn này vô bài mùi ná dương phương này vô bài đại miên xoắn tệ vị thi nâng đi tệ vị thi chiền dương châu luôn phương này vô bài đòi dương vô cho bạp kia cho bạp on đã chi tờ tiêm tia tỏ vã bất đăng bất đo tiêm tia tỏ vã
to su mà tệ nâng bệnh chỗ mà chỗ hai đường dương mà ngay máy pa cam là bay ca pia bọc cô ca pia pạ bạc ca pia bọc cô các băng khi tập lập khi là bay ca pia pạ bọc cô mũi nà cứ dương miên áo ca không ca ca pia chiết đòi son tệ vị thi nâng nỉ tệ vị thi sau khi ai chui những cái sầm đuôi đang làm bên tệ ba thế bàn ót rô viên trong mình đây có bài nè chúng mình phải chọn ca sổ chạy phổ lý ở đâu thì à lại thằng C comment C nhà lại thằng C comment chun chun luôn bây giờ đang tới chuyện chiếm bán tạp không thì tôm nua sụ thả rồi viên phô lọt mày không răng cai vì cha chất bảo dương pra pra đầm bây ca phía cho bạp chia cho bạp on đã chia đầm na ca đi chạy vị trí cho bạp nâng vô cai vì cha chất bảo dương vô tới ca phía bộ côn lần ca phía cái nạp bạn này nhiều bài mùi na dương châu luôn phương để vô bài bà cọp đó sẵn tệ vị trí nâng đi tệ vị trí chiếm cứ thầm nữa sự tha đối với cả yoga vị cha chất rủ bỏ bùi dương từ cà phê chụp từ cà phê đồng nai ca nị tiện thí nặng cả yoga vị cha chất rủ bỏ dương cà phê tại cả nạ bạn nhiều bài cầm bạ pu ta nạ muối đại dương ai chồ rúm thơ nội yêu bài đâm nhiên rõ sạch tập hiệp chấm lại rủ bỏ kiếm cứ cả yoga vị cha năng chất rủ bỏ dương yoga từ cà phê chụp cà phê đồng nai ca nị tiện vị thí bố chụp cứ chia cứ rủ bỏ bà tê ở rộng ở bộ cô lọc bà ở dương tại bà dương ai thừa chụp bạp ảnh vọt hai chụp bạp ní nâng bằng to thay ra ta thay toàn bụi khả mại chân rùm phía xa xâm nua thì bầy bong văn nỉ xâm nua xù thả bà dương khất khom răng phánh thay ra xa ca bia rọt thả thông mà nuôi ảy đào rô cách bồn biên bà rí nâng dương sầm lạc mê đặc nòm môn trái đại các bọt chiết phục đồ lôi lỗi chiết đại bạch ca của mình ta mùi ná cứ chia ca cho rùm ca phía chiết vật bạc gọt mềm tên chạy lẹ dương bọc bua khí nia ca phía rọt hòm nâng mai cũng ôi đa bạch ca bị cách phô riêng xoăn tại phía tỷ công phá rí cai vì cha chất ở bọc dương thôi chỉ phô rọt ai cái tạ niêm phô rọt xạ cam phô rọt nít để rọt đàm bây ca phía rọt hòm nâng cũng ôi bạch ca bị cách phô riêng phá rí hay đường dương vô cai vì cha chết ở bao dương tới chia bằng cho đặt bằng đặt xa sầm lập phư bạn để vọt đồ lùm mê đặng nòm đại ca của mình đi bong sân xa âm cà phê ta mùi na cứ chia ca cho luôn ca phê chiệt bàn dạng vật và cọt ta dương ca phê đi chạy vị thi này ca ăn vật bạp ca ca phê rọt hòm linh cùng oi tới bàn kể cái prai ta mà phơi chết rưu cơ chân luôn bây giờ ca phía bọc cô lực bạc rồi hô đọt sạp như vật luôn anh hơi ta mùi nà chia ca ca phía chiết bật bạc gọt ca phía chạp bạc ca phía chạp bạc rưu có ca phía cả nạp bạc nên này ca này dù bài hai ở vậy sở phía chui biểu phong bài sở phía rưu thả ca phía chạp bạc từ ai cho luôn ca phía chiết khám ai thằng mùi bán mình mến ca phía bọc cô ca phía bạc tì ca phía bọc cô ca phía bạc mới bán trâm bọc cô lực bán trâm bạc năng lực bày tì ca phía chạp bạc từ ban ca phía chiết mùi thằng mùi ta hẹn ai bạn chỉ hiện à ăn được chứ chấm rơ là sự khăn chấm rơ để trong chưa rơ nước cứ cài vô cài về cha chật bỏ của dương cứ cà pia chụp bạc mình cà pia bọc cô mình cà pia cơm mình cà pia bạ phụ hẹn ai bị bơ tìm muối bởi dương mơ ông bị chụp bắp cứ bạch chìa bồ rốt mê đặc nóm môn trái chiết môi tầng mũl cứ trở cà chụp bạc mình men crom mình men bạc mình men phụ mình men bọc cồn bọc bồn chân luôn thì xá crom bạc phụ bọc cồn cứ còn tay chia chấm này mùi đỏ tôi bọn nọ có bàn tay chiết bình pô rốt xung đồ bàn tay chụp bạc bình pô rốt cứ luôn nữ tăng phí cá là hôn đó sạp tờ vinh cứ trở cả chụp bạc mình trầy để ai miên chua thay chia mình trầy mê được non này dỗ bài để miên một nghĩa chia mê được non này dỗ bài cứ có để xa cho bạp hai bộ quát tèng ạ nó vọt cho bạp tèng cổ rộp cho bạp bố rốt cứ cổ rộp cho bạp chết cứ treo cả cho bạp nhưng bà dương hết khẩm pra bê vì lìa chấm này chấm liên cái vì chả chất rộp bà dương cả bì cho bạp bà này thái dương cả bì chết môi tèng mùn cứ dương có nóng nụ có ruốc bà dương ai cả bì chết môi tùm mùn hai bà đè lò cứ nợ nóng nâng trap tùm hai bà đè ạ cọ mến chăm bạch từ dốt thì xa không ai coi chê bỏ mát cứ có vì kia đôi cô không mấy để tí bì hát phát tí bì thật ấy bàn chìa dân trơ cà bì chú bạp bì bố chú bạp cứ chìa đầm nó sai muối để dốt để thổ chú bạp chìa đầm nó sai muối và có đôi
cáp bớt nâng chạy đại miên sẽ chạy thoa miên sẽ chạy phiếp nếu không nâng rùi chạy sạch hời bộ cô mê được nâng này vô bài bà chưa bộ cô đại này hạ chiệt cứ không để vô cho bác vô tới ảnh vọt vô tam cho bác rư co bê để miên đồng nó sạch như nế ọt miên chạm bài tầng côi bà cây kia chê máy kia rư co chê bà bùi kia thế bọn đại vô tam cho bác đầu vô tha nè bà đồng nọ sai nít bố chú bà bàn cầm nọ tàn chân chân vì ọt miên chùm lua trừ cát lăng vì ọt miên ca bỏ mát ca chê kia ca cặp xâm lạp kia vì ọt miên chùm lua nè vô ba chùm lua này vô kia ca bấm plát bấm plan chê từ cái thể bà ca vô chú bà vô từ thôi chỉ cố bà chú chê bì bánh ha gọi chú chê bì bánh ha rồi bỏ chết bây giờ đó sai bánh ha cứ vô chú bà vô từ thôi ca đó sai nè bánh ha hết phó đây bộ dương vô chú bà vô từ cà phê chiết bị prua cho bạn này hay từ miền cà hiền ni à, xem rap chiết môi từ mùi mình men vô cả dụng chi vật ăn từ ruộng bán mà rồi chấm hay vô cả dụng chi vật mà rồi chấm này từ hiền ni à, ao chiết môi rừng mòn ao chiết môi ruột thế bộ chiết môi này mình men ruột tam ao dụng chi vật mình nốt ba chiết này ruột tam ao dụng chi vật mình nốt mình lấy bà không ai cả mà có bọn chị nằm ta hỏi mình ai bình xoay xin bạp dương chùm nón đi luôn nói tiền chân cho bạp cứ mình bên đôi ái dụ chú vật mình để xin lạp đôi khuất mình bàn bên tay cho bạp cứ vì miền đầm ná ca này cả bằng cơ này cả thiên nhiên này cả đó nó sai này cả đó dụ để thua cho bạp cứ miền thiệt xong ai cho phim chi nó không nâng rồi chia sạch nhưng hai bạn chia cả đại dương không cà phê chú bắp nấu thì ní dương ọt chú lúc cà thể cà để dương khóm cà phê chú bắp còn tại bộ dương đo mau mà chú chê kinh ní dương chắp ra một cơ ai kìa phép kinh ní xa mà kì phép kinh ní nè nà ai chú xê ba nè nà ai một cơ xung ngộ ba nè nà ai chụp sai ba nè nà ai dương tờ nì dương chú mùi mật phẹ bong bộ ôn ba nì dương chắp ra miên xa mà kì phép tờ rô cô đào mùi rùm kinh ní hóa dương chê ba anh chai ca nghe kinh ní thôi đòi mình bà chạm kinh ní tiết phỏ sợ rốt một mình vòng chân ai chưa ôn bay mà lì buộc nhóm ban prakai vì cha chết ở bắc bộ dương đam bị chập hại hại chặt tóc thập bộ dương cầm phong uột uột chập tham máu bị dương cả bị chập từ không răng này dây là o bị chập bọn này chuyên nuôi xa xa chơi sống nuôi chẳng bay nâng tới nà thật ta mùi na chỉ ca chui chiết vật và cọt dương sạ cam đừng chập rưỡi co sạ cam đừng cà phê bọc cồn ôi đây sạ cam cà phê bọc cồn say hà nội chẳng bơ bọc cô say hà nội ban sau chỉ một cô thái chiết rồi lê tam bỏ ăn dương sẽ cám cà phê bọc cô lôn nol bọc cô phơi phốt bọc cô hồn sẹn bọc cô xăm nung si bọc cô khơm về sna bọc cô khơm số kha bọc cô rất có chuyên môn về ta pra ayu chi vật rồi bọn nhẹ cà phê cả nạ pạ cô mình đi sơn du chân ở đắk nông đời đời duôn việt minh đại miên nơi cam về chia cư cả nạ pạ cô mình đi cam chia đắk nông đời sơn ngọc minh cà phê bạ sơn ngỗng mình cà phê bạ sông cùm riêng này giống cà phê bạ xa thế nào đó cà phê bạ campuchia bạ chi tập tái cà phê bạ pi thanu được bao lục hôn sang chi sim hay rồi bạn sa vắn ấy cho bộ bạ nông vừa bay bão chia đã ly tam bạ ấy dân chia khmer thông thấm ở hai phần bạ nàng à ở hai côn trời khmer cho nó khỏi khỏi lên miền bờ tây đâu hai đồn ta khmer bị môn máu vô bạ chỉ thông đá chân bà lý và tây hà lý đại nó vui khiêm việc mày chui chai sầm nuôi tới bởi trong đăng thác buộc trong căn trường cho rượu ọt hay mùi tiền thì dây em chiết mà đỏ ta kì vô ấy đặng làm chiết kì vô bọc cô đặng làm chiết hay cho bọc cô lưng vô dãy vô tới đặng làm chiết đặng làm sao ban nó bác quát lấy đôi chia cái nạ đoạn đấy ta là cá sập hi chiết ta phụ kì vô ấy đặng làm chiết bong sập hi jasmine bong sập hi jasmine bong sập hi lên ta ta cái vô ấy vô tới đặng làm chiết ta một tray đừng mi đặng làm vô vô à pay vô tới phơi chỉ cô ca đã mấy đặng làm chiết cứ cho bạn đối với này phụ dương cả phải cho bạn phụ phụ dương bạn đặng thả cho bạn cứ từ ai chui chiết bạn so phía này lớn nhất dương cho đó cả hai mặt hòm nơi nơi chủng phục thì phạm đó đấy nước nông miệt ra chủng cày này cả cày phải nơi chọn miệt ra đó cày lực thì phạm nó cày chọn miệt ra đây so bọc ôn mưa còn cày chọn chẳng បងប្អូនជំនុំវិសានេះនៅក្នុងការកែប្រែលើកទី5គឺនៅត្រង់នេះបងប្អូនជំនុំវិសាមានមាត្រា28
Chuyên luôn phía xa P đại chuyên luôn phía xa chia diêm chia kinh nghiệm là tí ní xong bóng ôn nạp ôn ôn bay mình đi nhí để xua tha tao tà lá cá rô cả lại sẽ cha phoron lại thiên mình khơi chấn tha tà lá cá sẽ cha phoron lại thiên mình ai các bạn nó xăm phải chạy nhạc là bọc luôn đó hay P đại chô nông nông ca là đặc nòm đặc nông tà lá cá thì mình chấp bạc sẽ cha phần để thiên được bọt tờ lá cá nó không cho bạn tờ lá cá tiền chứ nè bữa nay không đâu cái này đâu cái này chân đâu cái này chân mà cái văn chân tay bảo vốn để chia miền ta rồng khang sư vả nè kiang kiang hỏi nè một kiang hỏi từ từ một sân nạp ôn phò phòn nó nói cái gì có phải không anh lâu xong rồi sau khi chui an bữa nay bạn bạch an đi ôn ôn chậm bạc của anh cho cứ miệt ra mà rồi đọc chắc cứ nô đọc thằng cả bấy đừng miệt ra mà rồi mà phê và mùi thằng mày mà rồi mà phê và buồn thằng mày được nông chung phu cho lá cả nè nè tỏ anh lâu xong mình chạy nó không ca cai prai rồi thả phòng một đôi số mình chạy ở rương đại trong nịnh dây tập viên dây hái cứ nó không chung phục nịnh dây em tập viên chung phục đi phẩm bay ní nó không rồi thầm lên mấy bởi được có quạt rồi thầm lên bảy bán cai prai sao tạ cám ní cứ nó không rồi thầm lên chả ní ở miền tỷ pro rồi thầm nội đi bán cai prai nó cứ xăm pi phòn phẩm vụ mà phòn một cái phẩm vụ nó cứ bằng cai prai tập viên hay nó về các phần phía nó kìm miền miệt ra nó miệt ra hái phần đại đọc về chạm đầu vì còn phần muối cái chạm đầu cài đọc thống nó cài đọc phòng nó nhà nơi đọc thống lên để bán cài phải hỏi đường đại nè trong mình bị bại vô thì phía xong chương cho
hai bông bồn cho nó bị xa rương để bật sự phía miền chìa cổng xinh xinh để vừa cả nghề này miền cổng cả nạ cam ca cả nạ cam mà thì ca cuộc chiếm bán phổ bằng hành hơi ca bị ca bỏ sài nơi trong miền trang mà rồi đọc buồn mấy nâng bông bồn ai cho rùm cho mơ bằng thèm là nó tùm bò này tùm bò bật sự phía ឥឡូវអ្វីដែលត្រូវបញ្ជាក់បន្តទៀតនៅក្នុងការធ្វើវិសោធនកម្មលើកទី5នេះគឺមាត្រា6នៃច្បាប់ធម្មនុញ្ញបន្ថែមសំដៅធានានៅដំណើរការជាប្រក្រតីនៃស្ថាប័នជាតិអញ្ចឹងខ្ញុំសូមបើកនៅមាត្រា6នៃធម្មនុញ្ញបន្ថែមនេះសិនគឺនៅចុងទំព័រនៃរដ្ឋធម្មនុញ្ញដែលបានធ្វើវិសោធនកម្ម6ដងហើយនឹងពួកយើងអាចទៀងដែរនៅក្នុងរដ្ឋធម្មនុញ្ញឆ្នាំ93នោះពួកមានធម្មនុញ្ញបន្ថែមផងដែរចាំបន្តិចបងប្អូនជំនួយពិសារនេះច្បាប់នេះច្បាប់ធម្មនុញ្ញបន្ថែមសំដៅធានានៅដំណើរការជាប្រក្រតីនៃស្ថាប័នជាតិគឺខ្ញុំបើកនៅមាត្រា6ដែលជាមាត្រាដែលធ្វើវិសោធនកម្មនេះយើងអាចទៀងទាត់ជាមួយនឹងរដ្ឋធម្មនុញ្ញឆ្នាំ93អញ្ចឹងយើងអាចមាត្រា6នៃធម្មនុញ្ញថែមគឺនៅចុងក្រោយគេបងអត់មានទេធម្មនុញ្ញថែមមានអត់មានធម្មនុញ្ញថែមទេអត់មានទេណាអូខេអញ្ចឹងវាបន្ថែមយល់បន្ថែមអញ្ចឹងត្រូវហើយអញ្ចឹងខ្ញុំអានតែម្ដងធម្មនុញ្ញធម្មនុញ្ញបន្ថែមនេះគឺជាធម្មនុញ្ញដែលបង្កើតថ្មីបន្ថែមទៅលើរដ្ឋធម្មនុញ្ញអញ្ចឹងខ្ញុំដូរពាក្យឡើងវិញថានៅក្នុងឆ្នាំ93អត់មានទេអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំសូមអាននៅត្រង់មាត្រា6នៃធម្មនុញ្ញបន្ថែមមាត្រា6ថ្មីការបោះឆ្នោតជាកញ្ចប់ខាងលើនេះត្រូវយកតាមមតិភាគច្រើនដាច់ខាតនៃចំនួនសមាជិករដ្ឋសភាទាំងមូលក្នុងករណីការបោះឆ្នោតជុំទី1មិនបានសម្រេចនីតិកាជំទាស់នីតិវិធីដដែលនឹងត្រូវអនុវត្តចំពោះការបោះឆ្នោតជុំក្រោយទៀតបងប្អូនជនរួមភាសាបងសូហ្វីយ៉ានសរុបធម្មនុញ្ញដែលបានធ្វើវិសោធនកម្មរបស់សន្តិរដ្ឋធម្មនុញ្ញឆ្នាំ93ពួកខ្ញុំបានបង្ហោះក្នុងផេកសន្ធិសញ្ញាសន្តិភាពទីក្រុងប៉ារីបងប្អូនណាចង់បានទាញយកទៅ print ដោយខ្លួនឯងនៅទីនោះចតអញ្ចឹងនៅត្រង់មាត្រា6ថ្មីដោយសារតែមាត្រា6ថ្មីនេះបើបងប្អូនចង់អានយល់នឹងគឺលុះត្រាតែយើងអានតាំងពីមាត្រា1ព្រោះវាមានទំនាក់ទំនងគ្នាថាការបោះឆ្នោតជាកញ្ចប់ហ្នឹងគឺបោះឆ្នោតយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងហើយបានជានៅក្នុងនេះថាការបោះឆ្នោតជាកញ្ចប់ខាងលើត្រូវយកមតិភាគច្រើនដាច់ខាតនៃចំនួនសមាជិករដ្ឋសភាទាំងមូលក្នុងករណីការបោះឆ្នោតជុំទី1មិនបានសម្រេចនីតិវិធីដដែលនឹងត្រូវអនុវត្តចំពោះការបោះឆ្នោតជុំលើក្រោយទៀតហើយនៅក្នុងនឹងផងដែរនៅក្នុងមាត្រា1មាត្រា2រហូតដល់មាត្រា5គេនិយាយអំពីវិធីសាស្ត្រនៃការបោះឆ្នោតជាកញ្ចប់នឹងឯងបងប្អូនជំនួយភាសាសូមកន្លែងនេះគឺជាកន្លែងដែលបញ្យលវែងឆ្ងាយណាខ្ញុំសូមបញ្យលមួយមួយបងប្អូនដែលមិនបានប្រាប់ពីមុន នៅក្នុងទាំងអស់វាមាន7មាត្រាសញ្ញាដោយលោកញឹកប៊ុនឆៃណារដ្ឋធម្មនុញ្ញបន្ថែមនេះហើយរដ្ឋធម្មនុញ្ញនឹងហើយដែលធ្វើឲ្យសម្ដេចអូសីអនុព្រះអង្គគិតទៅពីរត់ចេញពីប្រទេសខ្មែរទៅមើលប្រឈួនព្រះអង្គហើយលោកជាស៊ីមនៅពេលនោះក៏រត់ចេញពីស្រុកខ្មែរដែរណា2004ហ្នឹងគឺលោកជាស៊ីមជាប្រធានប្រតិភូអញ្ចឹងដល់ពេលប្រធានប្រតិភូអត់នៅគឺឲ្យអនុប្រធាននេះអនុប្រធានប្រតិភូណាដែលគេហៅថាប្រមុខរដ្ឋស្ដីទីហ្នឹងគឺពេលនោះគឺលោកញឹកប៊ុនឆៃទីញាក់ចុះហត្ថលេខាអាកិច្ចព្រមព្រៀងបន្ថែមនឹងឯងហើយនឹងហើយជាពេលវេលាដែលព្រះអង្គសេរុបានដាក់រាជទៀតណាបងប្អូនដែលព្រះអង្គដាក់រាជសូមបញ្ជាក់ថារដ្ឋធម្មនុញ្ញនេះគឺរដ្ឋធម្មនុញ្ញបន្ថែមដែលគេប្រកាសឲ្យប្រើប្រាស់ដាក់ថាយើងសូមមើលមួយចំណងជើងខាងដើមសិននេះច្បាប់
thom mẹ đôi bọn thaym tầm tao thì nia nâu đồng nà ca chìa bọc ở đây này xa bàn chìa hay nông nâng cứ thế cứ bà ông sẽ hẳn ấy nế bọn đây đọc về thì nhé cứ bà ông sẽ đủ ở nhé tì nên bọn ổn hai đây bàn chỉ đạp bà ông ấy thì nhé vì bố bà ông chìa bọc một đoạn hay cho một đoạn thì nhé đã chùa bà ông bọn đây nẹ đây chìa bọc một đoạn đây thì cho hạt lệ khá chẳng nô cứ bế nó cứ lục lục hình tầm rấn ở tầm lục chia xím hay lục chia xím cứ bán đột tờ tế thái nó hay miền đường nó cho mình phải chạy tới đường nó đường cái lăng hồ đó lớn đi nó cứ đường thì không có bác khả nạp phạm rồi chứ chốn phù lục chia xí mát phôm cho hạt lệ khá đòi lúc tha con cái chư đấy có thời tranh được chia ba nó dọc xìm tại bên rương thôn hồ chẳng năng mình bên rương chạy tôn chạy tân tân nâng cạp chia ba tí và nay tìm phát cứ lục nhật bồn chay cứ chỉ nhẹ cho hạt lệ khá nhé từ lưu đoạt hồng rồi bằng thèm này hay miệt ra thì phải mua đại sản phí ăn nhầm xông ăn chung mong ôn lăng vĩnh miệt ra thì phải mua đại cài phái này sau xây thả ca bóng chân áo chia cảnh chọc khẳng lớn đi trâu dốt tam và tệ phía cho nó đánh khát nây trong nguồn sở mãi chất đoạt sở phía tiàng muốn không cả nây ca bóng chân áo chung tì mùi mình ban sở bách ni tệ vị thi đỏ đài nâng trâu ăn ở bót trong cuộc ca bóng chân áo nơi chung cao cao thiện chân luôn phía giả bịa tha ca bóng chân áo chia cảnh chọc dù bịa ca bóng chân áo chia cảnh chọc tích số phía sông An miền Nam thì Ram chun bóng ôn ở Ram mình bay ở bóng ôn mưa các bạn thì gọi bóng ôn mưa tới qua bạn bóng ôn bạn chạm này to bóng ôn chân luôn ra khi mà An Mitra thì Ram này không nên làm thay này nơi không đồng nai ca này ca bóc nào chia cần chọc mình ai chờ chờ bị thị xa áo vây bám lại hơi co mình ai miền ca bồn chồn pi ca bóc nào ní còi การประกาศลัทธิพอลในการบัญชีการจับได้จ๊อบนิยมในการบัญชีการจับนี่คือขนมเมตตาที่บุญการเรียบจอมบัญชีเรียนไปขจนดับใบบัญชีการเชื่อต่างหนึ่งดอลสิกได้ตกจัดเตอร์อนุวัตโดยต่อเติมนี่คือเจียนนิยมในการบัญชีการจับคือในบอมโอนจำนวนพิศาสมจำนายที่อ่านมันเต็มเตรียมที่มวย บัญชีเรียนไปขจนประเทียนอนุประเทียนในรัฐสภาก็โดยเจียประเทียนดังอนุประเทียนคณะกรรมการจุมเนียงแต่งออกในสถาบันรัฐสภาเตรียมจอมหนึ่งสนาดอยคณะปะนโยบายได้โปร่งเปรียงเนี้ยดับใบบังการเรียกรัฐาภิบาลจมรอให้เตรียมพญาจูนประเทศสมาชิกรัฐสภา ในตีปีตามติดได้สนาปีคณะปะนโยบายได้มีจำนวนอาสนะจารันเชียงเกในขนงรัฐสภาตามระยะประสมาชิกรัฐสภาเปรมหักสัตตรงจับตังโวเรจุนมวยรูปขนงจำนวนดำนางเรียในคณะปะนโยบายได้ชนิดนอดออยบังการเรียกรัฐาภิบาล วเรจุนได้เตรบานจัดตั้งนี้เตรียมจอมกุบกงดำเนินเซ็งเซ็งเตี้ยขนงเรียกรัฐาภิบาลรวยพญาบัญชีเรียนเนียมสมาชิกต่างอ๋อในเรียกรัฐาภิบาลจูนประสมาชิกรัฐสภาประสมาชิกรัฐสภาเตรียมจอมบัญชีเรียนเนียมเจียกันจบมวยเนอไปไขจน ประเทียนอนุประเทียนในรัฐสภาก็โดยเจียประเทียนหนึ่งอนุประเทียนคณะกรรมการจุมเรียนต่างอ๋อในรัฐสภาโปร่งแต่งไปขจนนายกรัฐมนตรีนั่งสมาชิกต่างอ๋อในเรียกรัฐาภิบาลดำใบดักจูนรัฐสภาบอชนาวจนรวมเพียรสาเรื่องที่เจริญ ai dụ chỉ vật triệt hay không tự mình thổng vì bọn bốn vì bọn bốn khi sau khi tâm ai dụ ban đọc bốn cho làm đấy nó đọc bảy cho làm thì chúng ai ban mọc hay hết chúng ban mọc hay môi mọc hay pi cho làm hay chân luôn phía xa ai tụi bây giờ trong ai dụ 80 ngày nó phải đói còn này chúng ta 80 mới đọc trẻ đôi vào bóng ô này chẳng phổ dương ọt ọt trời ban kế ọp rùm bóng riêng bằng hạt bằng riêng ở chế rốt thông một mình bà mong cho bạn phải chạy hơi ná tha cà phê rốt thông một mình rồi có cà phê bà côn vui ná chỉ cà cà phê chiến ná à lời cực mơ cho nụ bà giả cà phê rốt đô rốt thông một mình thông mà hệ bìa thông đo thân nặng hay dương tặng ọc nia tốt chào à lời mình chạy
dương bạch sao thử ấy dương bạch sao đam bay rứa nhạc đồng nàng dương ở thư ca nghe không sợ khi mình chắc em lấy điện thì thải tụ bay chia sập khi chết mình cá có cái nạp bạn này dù bãi ai bằng cá bạn này cứ bỏ sao chia cảnh chọn cái nạp bạn này chỉ nhạc cháu cái nạp bạn nó cứ thu điệp trăm mình chi tới hay và cá tới ở miền đoàn khí hay nước miếng cái nạp đoàn thấy đặc non và tiền phải đòi hôm nay cô đoàn rồi nè tể đường đi bạn này dương chỉ bố rắt chưa cái nạp bạn này dù bãi long tem mà đòn à nó bán dương khuyên khó đấy cái nạp bạn cái chọn chặt chay nhau nạp thôi dù đoạn bay nó nạp cái thứ thì thì đoạn kia nó nạp cái đầm nặng riết thôi thử tất à nó trâu hai bố nhẹ mình sẽ lãnh chiết nhẹ mình khó khai lần chiết tu bay sẽ lãnh chiết bạn này sẽ lãnh chiết ta khó khai lần chiết à nó trâu hai nhẹ khuyên chẳng trâu hai thì bí nhẹ ọt lãnh chiết phóng nhẹ chọn ở chiết ở lý ấy à nó trâu hai tùng bớ sẽ ăn mà phiếp chẳng lái để nhẹ phứa nó cứ ọt khó khủ vì lõ hai tại mà nhạc là anh chết mình cất mơ mơ lấy xâm rạp tôi ở dưỡng đặc trình chung tùm linh ở lấy kỳ quốc lấy quá cháu ở lì ở dưỡng đạp lần này ca bóng cháu cư dưỡng đảm bây bằng cáo đồng nàng riêng rồi bỏ dưỡng đảm bây bằng cáo xa mai chất vật phí rõ phí rồi bỏ dưỡng đảm bây bằng cáo cả nạ đoàn trầy ở lấy kỳ thá ca bóng cháu cú bây chia ba xa phí chết ban một bán cả nạ bạc đại cháu cháu cứ ai tiệt trong bàn về lên chia đồng nai ca này tại vị trí được bỏ loạt tập hía về lên chia đồng nai ca này tại vị trí được bỏ khả năng đoạn đấy vì tôi chia ca điệp chấm nói đời khả năng bạn này dù bài khả năng bạn này dù bài cứ chia nhẹ điệp chấm ai bằng ca loạt tập hía khả năng bạn này dù bài chia nhẹ điệp chấm ai bằng ca sa mai chất loạt tập hía khả năng bạn này dù bài chia nhẹ bằng ca khả năng đoạn đồng đấy nhưng trong vấn đề dương chia một chia vấn đề được bỏ bạn năng mê đặc nam dương chia mê đặc nam được bỏ bạn năng nhưng trong dương ai từng quay chia và trao cá thấy phù ai bắt thò một đôi bàn tay ấm điện vì bọn bốn này cứ thưa ở dưỡng chìa bố rõ năng lên mẹ ẩm nai tại rõ thông mình khăn và bọn năng hay dưỡng ọt bàn trổ rũm hãy cho nó nát kế để miên cả ta bằng cách nông ca trong rừng rừng cả cái rõ thông mình khá tập hiếp ta nó nát kế là hay dưỡng ai trong rừng cả cái rõ thông mình đào được biếm nà miên bây vì thi bọn bốn trên rừng phía xa để ai thưa cả cái bài vì sao nơi rừng có vì sao thân nạ cam từ lơ rõ thông mình bàn thì mỗi cư ông ta nị tệ bản nhạt miền này tha sự tháp ban nị tệ bản nhạt cư chia sự tháp ban để ai miền sứt nước non ca xa rứ nòm ao miền ca phư vì sao thân nạ cam tờ lơ rọt thòm nụn tì pi cư ca phư chia bà chia mà tệ chia vì thi xa để vô rọt ai chủ rùm bản nông ca bằng hai vì ca bình nhật mình rư co mình bình nhật tôi lời chụp mặt tiếng lái na để bàn bọc cả bọc hơi nè cứ bỏ chia mặt tệ vì thi sa tị bấy để ai cho ruộm cái prai rọt thòm nói bán nó cứ vì thi sa tiếng pi tại mặt đòn và này tại vì thi sa tị bấy nè cứ vì thi sa tiếng pi cứ bộc cho khnề cứ tiếng tháp ban nị tệ bản nhát rư ông ca nị tệ bản nhát bộc cho môi nâng bỏ chia mặt tệ pi nè vì thi sa pi ni bộ mình cho cái lúc ra tại chỗ bạp nô đề gạt trên một phía cứ chịu chỗ bạp đề bạp bò cho đòi rồi do chiết ngôn ngủ từ kê đầm rơ ao tiền rồi chia mà tế tiền ông ca này tệ bài nhát chia nè cho luôn ạ nụ vọt chẳng bày thi bọc ôn chuyển đổi vì xa đề chỉ thi sa ai cho luôn cái prai rồi có vì sao thật cam tới lơ rọt thò mà nói bạn chuyển đổi phía xa tao nhẹ chặt đang bị nạt từ chúng xong chun chưa còn lưu phạm giáng hay những bệnh chọc cả sái còn lưu là mấy ai dương châu luôn không niêm chỉ bộ loạt cà phê loạt hòm lúc cháu là loạt hòm lúc chẳng lại ná để bán cài prai hơi ở khâu hỏi khôi đó là giáo xa theo nặng và giáo nghi tế loạt và giáo vật tích mại ôn hòm một cùng trong lúc đồng buôn kì cứ dương tới cá riêng cách phương viên xoắn tệ phía tí công phá đi mà phải bây giờ cao dầm muối nâng loạt hòm một lúc đã cầm phương cài vị thao tận nạ cám đọc đòn này bao ở đây riêng là bao nhiêu tí phụ dương ở đăng ẩm phi ở vậy tới kho vậy tới đôi giờ lấy phụ trong này dây ẩm phi ca bằng cá thoa một đôi bàn tay mình chẳng tới chỉ bao sao cảnh chóp cứ phô loạn lên mình ẩm nai ở liền cứ ẩm nai nơi nơi bạn này dù bài chẳng phải tới dương chỉ phải đến đại ca cùng mình sạc này phúng admin ấy thử mình vô đấy thì phụ dương mình chỉ bắt mũi thoa một đôi bàn tay cứ cái đại bạn này dù bài chỉ nhẹ bằng cá rồi tha bị bán thôi mình miễn chỉ ca bao sao đôi tại dương bán đăng tầng ốc này thì bà tam có sản lực sao vinh cả hoạt hôm đến cha vinh nhai trong bằng cả tập phi chiết nhẹ thở tên quy tập phi chiết tập bát bay nơi ông đoàn cá nơi bốc ra
mà hạt sát nơi múc rõ ông đoán cá nơi múc đi và đà sbot vai phật tập sbot hỏi châu căn đầm nấy và cá chỉ xa thì nã hỏi tập khi chi thần quy được chơi cái niệm pí ông pí lẽ khả nã vị được cháy rồi bao nhiêu đoạn rấy ta cua ao thứ rồi gọi lẽ khả nã vị cháy rồi bao khả nã đoạn rấy miên tầng tì đoạn rấy miên tầng ổ bạn đoạn rấy miên tầng đoạn rấy cua đẹp thứ căn cửa xuống nâng trong trời ọt cứ tập khi chi đầm nang ở phố thoát ông quy về nhẹ tao nhận nâng xong thưa chỉ đoạn rấy xong thưa chỉ cả nã đoạn rấy xong thưa chỗ bại đoạn rấy thì đoạn rấy đoạn lịch hai là cao à đã bao sao chỉ cái chọn bính khi ở ao phóng kia ao cái nã bại vô bài thì đã rồi hết tu cu cố ha nhận nâng xong nâng đập này nâng nhận nâng xong đập này nâng hết sao từ đó tao làm ra cao bao phèm hạ thật chẳng tới hết ôi xong lại chậm nâng vẫn thấy sao phí cái nã bại này vô bài từ vì sao tôi đôi khi nhớ phóng rồi dương từ một cái tam mà từ phía chết có cái nã bại thử nào đi tệ vị trí không nè sao tới đôi kia con đây đi tệ vị trí không nè muối nó thần quay trong tập phía thử té vừa chia ca phải chung tập phía chia xa thiêu là nặng à muối cứ cái nặng phản vô bay đi trăm chưa cần chót ngặt chìm phát minh ca để chơi kia thì đi tệ vị trí không kia ta ca để rót không đến chát cứ để anh thần quay trong tập phía hay tập phía được chơi kia thay lục hồn sai anh cua thôi nhìn vô đây được thấy ca phải chung tập phía chia xa thì nặng mấy đoạn tray đầm này đoạn tray thì bôi đầm bôi tiền đoạn tray của bạn đoạn tray đoạn này khai cả cua nó không đầm này nặng ọt miên trùng điên nó cho bạn lo ọt chắc đầm nang đi thì cái này hay dương thì qua quý chặn tạt dương chặn tạt mới thay tập phía chết phải chống tranh tư ấy cả xa thì nặng ta bao sao chưa cái chóp ọt ngàn chìm hai nơi non mẹ tra bầm phí buộc mười non mẹ tra buôn này thôm nội mình thêm đi các bạn chạy đại thà pì đẹp đã sna bỏ hai cực hiện sức một con cá cái prai thì cái này bắt bong ở lại mai thằng mùn bắt bong ở lì hay dương bằng cối chu kia ca cô chô bò ai cần gì thì tham ấy ca diệp trong ca bao nhiêu nào ở thời gian tới đây tham ấy ở miền cái nạp bạc và trang phong bao nhiêu nào còn mình miền du lịch ở đây tham ấy hay cho bự cái nạp bạc và trang ca mà thay mà rối bạc tiếp cả bao nhiêu tới trong tới đây bao bao nhiêu cái chọn chẳng hả thì buộc trong thằng pin miễn chỉ chôn và trang nâng cao bao cho cả chọn tới công chỉ làm buộc trong còn buông chạy làm đấy ông pin có buôn cà phê chia thật đôi khi cứ nơi thì môi bóng ôn chặt đang vì nhà bóng ôn chặt đang vì điên cách phổ biến và rí hai nâng cho áp đặt hồng lên đại cài phải háo vô đặt đặt tiền toát thì mới cách phổ biến và rí cứ chơi nơi thì môi trong cà phê đặt hồng lên còn mấy bát cái bóng chạy sợ đâm trong cà trong trong cà phê đặt hồng lên còn oi cái cài phải là hỗ trợ đi chia tham ai điện dương phơi chìa phô rốt ai cái tạm niệm bảy dương phơi chìa phô rốt ni tiểu rốt buồn dương phơi chìa phô rốt sạc cảm pram chân ruồm phía xa dương tơi đập đăng đo tiên tia to vá ỏi ạn vào cái phô viếng phà rì nè ai phơi tranh vì na tờ môn có bán pram còn núi ní cứ ai phơi ở dương miền ở các ca phía cách phô viếng phà rì ca phía rốt hồng núi cứ ca phía chết miền tập phung mai tảng buồn mà đo tiền trong cá pi rót hòm lên cái của ơi alo mà lý chỉ rót hòm lên để đào sao tặng cái vùng biển Paris trâu riên rót hòm lên để cái trái chỉ mũi những cái vùng biển Paris tặng tâm khnì tp trâu để thôi chỉ pô rót ai cái tặng niệm làm bay thôi chỉ mà cha trụ về sân an để dụ bài cầm nát tham một trai mi động làm nát đại nhẹ chẳng bàn cứ pô rót ai tặng niệm trâu thôi là cam phi làm giả tp bảy cứ trâu để thôi chỉ pô rót ni tiện rót làm bay thôi chỉ mà cha này ông nát chẳng ở là bao nhiêu làm bây thôi thì bố rõt nì tế rõt thơ phư cái ca nghiệp làm giả bong ôn vít love you ôn thỏa một khuẩn buồn trong ca phi rõt hạ thông một nơi trong ca phi của mọi chiếc không ai bạc bóng cứ thôi thì bố rõt sạc cảm làm bây thôi thì bố rõt sạc cảm thơ sạc cảm phiếp làm giả thế khi ai cái tạm điên có phạm nì tế rõt có phạm bố rõt sạc cảm có phạm ngoài hai thôi chẳng bảy ổ xí đi bạn nhà vô là chiết cứ mình sầm khăn đôi cọp bè bao nhà thì nó nát khoát cao sôm chưa anh tờ xì ta bảo nhà vô than nhà thôi để chliết đôi nhà hộp chẳng nhà mình ai hộp ở ru ở chạy ở chẳng anh cứ đông pê tờ muối đi vui ẩm bố nít cứ ngư tí cá kia sầm cọt cá cùng niêm cầm hai cá chiên biên u cất cam bảo lại buổi sáng chẳng bộ trong hộp mùi ru mình ai chạy mình ai chẳng anh du du ban chạy ban chẳng anh mà đong vì chỉ hương đại bóng ôn môi trường luôn ban và cô lại phục hiệu từ đó trong khai phù sạch trong khai cả phương năng trong khai tạc cao dân tới bọn bọn quạt riêng trong cặp phương ở dương hộp và học ở dương hộp ban chẳng anh mọt mà đoàn tới nằm hộp chẳng anh là bác phục sống ở bên hamburger spaghetti hen sandwich ấy thế ná cứ bỏ học bỏ cái vị mầm
ở bên nơi tạm ti công dân tới bộ dương trên là hô và là bỏ đẹp ti công dân tới bỏ sáng đi bỏ trôi chất bọn đây phụ trông thơ ca tay mà ruột dùng ở trời cái chân ngành bộ dương ở trời cá chạy tì cứ trời ca vua đứa chân này cứ lưu tìm mối cho nuôi giá cứ chiều ca sắp xa chơi như động vì cái phụ biểu bà đi được đọc hỏng đấy thì bị phụ luật hay cái đạn niên tôi thua cái ca nghiệp làm giang phụ luật đi đọc thua cái ca nghiệp làm giang phụ luật là cảm thua cái ca nghiệp làm giang hơi nâng tôi tè đang tìm tia to và cô dương tôi tè vừa cả đang tôi tỏ lá cao đại diện nâng đồng lá cao đi chạy một chiếc xỉn xỉn sau khi mình ấy phải bóng ôn chân ruộng thị xã chân phố bóng ôn là để trong chuyện phù loạn anh đã niêm phù loạn đi đoạt thua cả cả khu khu đất đằng tôi ẩm pì phù loạn anh tạm niệm phù loạn sạc cảm phù loạn y tế loạn đẹp đá nốt vì mình chưa ăn tại khiêm sùng mình chưa cô là cho việc quan năng cả thưa chia bờ chia phù loạn y tế loạn cả thưa chia bờ chia phù loạn y tế loạn nâng cứ mình này thà cả thưa chia bờ chia phù loạn đây chia chặt này ẩm nai chẳng phạm ông này những tiệp bản nhạc ông này những tiệp các bạn ông này tala cá ông này xa rập phồn biến được ông này cho bỏ bộ luật đại nhân cầm nọt nó còn nói chú bảo dân cứ phạm bộ luật ai cái tạ niệm cứ bộ luật đấy chết đơn vô là sko làm tiệp bài khách chôn rồi bỏ cả nạ bạn này vô bài đại năng chụp chân nọt nông cả bỏ chân nọt bộ luật ai cái tạ niệm phơi chứ bộ luật đại tạm đàn cô chú bó ông tiệp tuần tiệp cái tạp cách cầm xe thua nâng vị trí chỉ việc bỏ cô chú bó thì bây cứ tạm đàn ấm pi crom cell thua về chi phí vé, robot tập quan tala lá cá, phô tala lá cá, tầm khăn nhất, sản phẩm ở miền cả bắc châu chi này trầm trở. Tí buồn cứ tam đa ấm pi crom cell thua, những chi phí vé robot này, những cái cá chiết, những cái cá on cá chiết, tí pram cứ tam đa nơi crom cell thua những chi phí vé robot này, sản phẩm miền chiết, những cái sản phẩm miền on cá chiết. Cho bộ luật sắc cam phơi ấy bộ luật sắc cam miền trạm đá cứ tìm mối bộ luật sắc cam phơi chia bộ luật đi tế rót tìm pi cứ bộ luật sắc cam đá sắc cam phơi chia bộ luật ai cái tạ niệm sắc cam thì bây cứ sắc cam là nông cả an vật sanh samá thị ba nhà nông cả mình bị cháy sắc cam mối tiếp cứ sắc cam lương chết đang vô chui vô làm pi bộ luật sa rập bọc mai bộ luật sa rập bọc bờ tê đại cho bẹp bòn cho mối khăm khmai trong cõi cứ chia bờ chia bộ luật đại sắc cam nó không cả chế đang làm pi tụm nẹt tụm nong cái chạm rất bắt cá tụm nẹt tụm nong cá tụt không ai chia lệ khnạ on trả chia chia lệ khnạ đồng bon rồi có chia lệ khnạ thuê phe ti áp chia cái phe robot không ai chia đam đai dương chia bộ rốt rồi đây chế đang nâng vô làm pi tụm nẹt tụm nong cá tụt tụm nẹt tụm nong bài ni tập dương ai cho rút chui chia robot dương ba đào sắp tới thì nâng đào ni tệ thì bằng ôn chuyên môn về sa đối với cả tôi đi sa thân cam lơ thì param của dân bản bỏ sai bên chấp trong trong cõi này mới tập là muối này thua mình nuôi bản thèm hơi sai nâng to chả bột thì muối nâng ông pi sa ra sầm khăn đây thua mình nuôi bản thèm phong bóng ôn na ta ta vì miền bảy giáo sẹp chi rưu ót na bóng chùm còn rầy rồi có bóng phun nùng còn rầy complete na bậc ca na chôn rùm phía xa mình chôn rùm sắp xa chuyên dư lực thế phụ dương bắt bong mà cha phiệp chưa mà cha bỏ tỷ hai bên thọ cho đi cầu đòi nạc nông cả bệnh chuyện là tin ít hả ai cứ dương đang chơi tại đó cả phơi vì sao thân nặng cam lơ thì bầm muôi thì vì sao thân nặng cam đại miên nó không sụp hơi cây prom pri rót thom rồi nhập nhom bỏ trái bên to bên pi cả phơi vì sao thân nặng cam lơ thì bầm muôi đi phục nhom nâng bên to bỏ sai nó vì sao mà cam lực tìm phẩm phí phẩm bay phẩm buôn chị đàm cam thì chi con mà phải bay tự la bóng ôn hà để trong chiều rung chi con ngày đọc phẩm môi tự la phí bọn mà phải pin được hạt xe mà riếp trong ngày ạ tất mà chẳng xa tâm lý tình ngông mà phục nhầm phong đài hơi năng sẽ cứ bóng số năng làm từ cảm thấy được bao nhiêu đi bóng phí đã mong bay bóng ôn hà để ai chiều rung một cách xâm nua chiều rung một cách xâm nua bàn chả ràng xâm nua bệ bọn chúng mình đang sẵn tệ phía. Cục kiểm soát gặp phải bằng công lý, xong chấm điểm.